byrjum með að gera smá svonsleifu. Gera þetta alveg frekar fast. Þú veist, þá sjáum við æðina betur. Léttar að spreita. Og svo það kippa svona af. Þá fer blóður svona strax aftur í gang og þá fer efnið á stað og ferð á kekjunum. Ertu þið? Magna. Hvað þeirri? Ekki. Hvað heldur hún að sé eitthvað fann að djamma í einhverju albjörn? Hún voru ekki að djamma í tíndu hvað. Stala, ég veit samt ekki með þessum myndar fyrir ógjörslega hvað ég er. Þú hefur alveg getað minnst á þetta við okkur. Meina, við sáum þetta bara í blaðinu eins og allir aðrir eru okay, á landinu. Ok, sorry, sorry. Það er óinni skýrmerki alvarlega kynferðislega misnotkun. Þú veist þar við að vera til stað. Þú veist. Því ég myndist þeim svona magnuðið. Já. Ég sést, sá hana í dag. Þið hef ekki stala saman eitt. Ég sé bara það eins og var með handegnar.